minum dulu ya. Aku minum dulu ya. Ada yang minumnya jatuh. Ambil. Teman-teman, ini minum air basah. Ini Kasih tahu dong, kakak hari ini minumnya air hangat ya. iya. Karena kakak lagi batil ya, batuk pilek teman-teman gitu dong. Tapi baru subuh. Belum, masih ada flu-nya sama batuknya ya kalau malam ya. Mama, kakak pakai sikit. Kakak makannya yang hijau, nggak batuk. Oh gitu. Tapi yang betis batuk. Mama tadi kakak makan sama roti, sama burger, Burger terus sama apa ya? apa? Oh, itu Siki. Makanya jangan makan ciki, kan lagi batuk. Masa makannya ciki teman-teman? Minum. Apa nih? Minum. Terus minum. Itu minum. Lihat teman. Bilang sama teman-teman, aku lagi minum air hangat. Ayah. Teman-teman juga kalau lagi sakit minumnya air hangat ya. Iya, Boy. Kalau sakit minum air hangat, teman. Bisa Ikan minum kaji apa nggak, teman? Oh, Kaji. kayak gimana? Kaji. Bisa nggak? Awas nanti jatuh. Tumpah Enggak. gimana? Kaji telur kan. Terus duduk. Adek ngapain, Dek? Oh, jatuh, Dek. Minumnya ditaruh dulu, Dek. Kita bantuin Adek yuk, Kak. Kita bantuin Adek, Kak. Sini mau bantuin. Adek, mau dibantuin nggak? Kakak bisa goes. Mama, kakak bisa goes. Kakak bisa goes. Oke. Aku diganti dulu. Aku bisa goes. Aku bisa mau. Kakak ngapain? Kakak. Aduh. Panas. Panas ya. Iya, Ma. panas banget. Siang hari panas. Ayo naik sepeda. Ini panas. Teman-teman, Isi bensin dulu. isi bensin di mana? Di situ lah. Oh, di sini ceritanya. Masih isi bensinnya di pohon. Ayo isi bensin dulu. Oke. Adek, isi bensinnya di mana, Adek? Waduh, Di mana ada isi bensin? di mana, Kak? Ah, itu. Ini yang pink balonnya. Jangan dibuka ya. Oh, bahaya. Jangan. No. Taruh sini aja. Udah nggak main payung. Aku mau yang pink. Iya, taruh di sini aja kalau payung. Payung tuh Di buat. situ aja, Ma. Iya, kalau hujan. Yuk main sepeda lagi yuk. Kok bunyi sepedanya, Kak? Iya, Wah. Kenapa bunyi? Tuh. Oh. Stop. Ada yang ketabrak tuh, kan? Ada yang ketabrak. Ya, mana tadi ya? Ada mainan. Ini ada mainan, Ma. Ih, Adek, angkat sepeda emang kuat. Yeay. Turun. Ayo turun. Naik sepeda aja. Nyampe sepeda diangkat, teman-teman lihat tuh. Diangkat teman-teman sepeda. Tadi. Kakak masa ada angkat sepeda? Jangan berat kalau itu. Oh. Waduh. Ayo deh. Teman-teman. Ayo naik Lihat sepeda. deh, teman-teman. Lihat deh, kakak bisa tuh bonceng di belakang. Di mana ya? Terserah. Bilang dulu, dadah teman-teman. Aku mau sepeda dulu gitu bilang. Dadah. Bilang dadah teman-teman. Teman. Dadah, aku main sepeda dulu. Iya. Dadah. Kita ya. Ya, Kilavika channel.